Shumai, dwi'n gobeithio a dach chi'n yn cadw soff ac yn iawn. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I cyflwyno cynhyrchydd, bwydydd, sydd dwi'n yn fach iawn o wedi ei brynu fe. Mae'r gyda fi yma, blwch o fisgedi, sydd yn pwyso at 1,300 o gramau, sydd yn galw broken biscuit assortment amrywiaeth o'r fisgedi briwdwn. Talaist I, 3 pint ar gyfer y blwch yma o fisgedi, ac mae'n hynny yn gweithio mas am 4.3 ceniog yr 1 gram o bisged. Mae'n hynny yn cymharu i'r enghraifft pecyn o custard creams lle mod dwi'n wedi ei talu 50 ceniog ar gyfer 300 gram, ac mae'n hynny yn gweithio mas am 6 ceniog yr 1 gram. Felly, am y gram a gyfer gram, mae'r blwch yma o bisgedi yn rhatach am 1.7 ceniog yr 1 gram. Pan dwi'n yn agor y blwch fan yma, mae'r blag plastig yn y blwch cardboard, ac pan dwi'n yn agor y blag plastig, mae'r fisgedi fan yna, fel dach chi'n weld. Mae'r hynny jyst yn casgliad o bisgedi briwdwn. Beth sydd mor rhyfeddol amdano fe? Wel, yn y sefyllfa hynny, fy ateb fyddai efallai I fod rhywbeth fel. Yn fy meddwl I, mae'r hynny yn fodd gwych I trio mas amrywiaeth o bisgedi cyn eu brynu nhw go iawn. Achos mae'r bisgedi hwn yn ychydig yn ratach na'r bisgedi go iawn, heb eu briwyd, cefyd mae'n un modd gwych I dod eu hyd o bisgedi sydd yr ydych chi ddim mor gyfalca eto gyda nhw. Er enghraifft, yn y casgliad yma, dwi'n yn cydnabod fy ffafrin fel custard cream a bourbon ac hefyd garibaldi fan yma. Ond dwi ddim mor cyfarwydd gyda'r fel hwn yma ac hwn yma ac eraill. Ond yn fwy rhyfeddol na hynny, pan dwi'n yn blasu rhai ohonyn nhw, yn cynnwys y rhai sydd dwi'n yn cyfarwydd gyda nhw, mae nhw'n yn ychydig yn gwahanol. Er enghraifft, os da chi'n cymryd darn o bourbon yma, mae hynny yn edrych fel y bourbon bisged dwi'n ei ambrynu yn gyffredinol, ond os dwi'n yn plasu fe ac yn edrych yn fwy manwl anno fe, nag yw, mae hynny yn achedig yn gwahanol. Er enghraifft, mae'r eiangder yn achedig yn fwy eiang na'r bourbon gyffredinol. Mae'r lliw yn ychydig yn leiach hefyd, ac pan dwi'n amblasu fe, mae'r blas yn y bourbon bisged yma yn ychydig gwahanol i'r bourbon bisged dwi yn prynu yn gyffredinol. Dwi'n gallu blasu yn fwy na blas siocled. Felly,
dwi'n dyfalu, mae'r fath hon o'r bisged bobyn, pan ydyn nhw heb eu briwyd, yn cael eu gwerthu rhywle yn ychydig yn fwy costus na'r fath o bobyn bisged dwi'n ymbrynu yn gyffredinol, er enghraifft. Beth am y custard cream? Wel, gawn ni weld. Mae custard cream yn edrych ac yn blasu yn union yr un peth fel y custard cream gyffredinol, sydd dwi'n yn brynu yn efo'rol, felly does dim gwahaniaeth fan yna. Beth am y garibaldi? Yn teimlo mae'r garibaldi yn ychydig yn gwahanol i'r garibaldi dwi'n ymprynu yn gyffredinol. Mae'r ansawdd yn ychydig yn fwy caled ac yn fwy cynnoiadwy. Mae'n teimlo mae'r ychydig yn fwy o bwys yn yr garibaldi fan yma. Felly mae'n debyg mae'r garibaldi fan yma efallai dylai i fod ei gwerthu yn rhywle yn ychydig yn fwy jyst hefyd, costus hefyd. Beth am y bisgedi siocled yma? Beth yw achos dwi ddim yn gyfarwydd gyda'r pap o'r bisged yma. Ac wedi dwi'n ei blasu fe, mae'n yn amlwg, mae hynny y fersiwn o'r Twix bisged. Os ydych chi'n weld, mae'r caramel ac mae'r siocled ac mae'r hefyd y bisged ar y welod yn union fel yn y Twix bisged. Ond unwaith eto, mae'r hynny yn edrych ei fod ei gwerthu yn rhywle yn fwy costus na'r Twix gyffredinol, achos mae'n fwy tew. Beth yw fy ffafrin ohonyn nhw? Wel, efallai gallai fod hwn yma. Dwi ddim gwybod yr enw a gefyr y bisged yma, ond mae'n en hifynnaidd ac mae'r siocled yn y fe yn moethus. Ac roeddwn ni yn dod y hyd o'r bisged y fath yma drwy brynu y blwch yma o'r amrywiaeth o bisgedi briwdwn. Dyna ni. Mae'n rhaid i mi i egluro does dim unrhyw cysylltiad rhwng fi a'r cynhyrchydd y bisgedi yma. Mae'r fideo hwn yn hollol yn anfyniol. Diolch yn fawr am eich wylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Dyna tro nesaf. Hwyl.